Sais-tu hors planeden? Voulen hag a dro e kichen an eol, un anter an ei sklerigenet hag un anter an ei en davaligen. Pa vezomp varantu sklerigenet evez deiz, ha pa vezomp varantu tinval evez noz. Simple eo. A treiara an douar varnan e unan, neuze un dro zo kevatal d'un devez. Simple eo ive. Et ken simplase eo, klas komta pem troad d'ar maout. Ya, gouzout a ran ne ket gwall vrav va bras tres. Met essor e vo an traoù da gompren gantan. A bremañ evit lezel ar plas d'an eol hag an douar ez an diwar wel. Hop! La komp emaomp var bek ar biz ruz, kreisteiz eo. Treiara an douar, setu ar c'huz eol, an noz, an ternoz, a saveol, a kreisteiz a dare. Mat eo, evit toare eo un dro kevatal d'un devez. Un dra zo adreuz koulskoude. Treiara an douar varnan e unan, evel just, met treiara en dro d'an eol ive. Neuze petra c'hoarvez, pa dro an douar varnan e unan, en ur drei en dro d'an eol. Kreisteiz eo da genta, hag ober ara an douar un dro varnan e unan, en ur drei en dro d'an eol. Un dro zo bet graet gant an douar, men ne manket ar biz troet warzu an eol. Neuze, ne ket tremenet un devez. A red ed an douar ken dec'hel davont, evit echu an devez. Red e oad an douar ober un tamm muioc'h eget un dro evit un devez. Selomp adare, a setu fin an dro, a goude fin an devez. E gwirionez ne dro ket an douar ken buan en dro d'an eol, neuze ne ket ken bras a c'hem etre an dro hag an devez. Evel just ez eus gerioù skiantel, ur deiz teredel a zo un dro gret gant an douar varnan e unan, hag un deiz eolel ar pezh a lavaromp devez. An eket ur memestra evit ar planedennoù all, da skouer Mecher. Mecher ara terzro varni e c'hunan, tramara diou-dro en dro d'an eol. Neuze, erank ober terzro evit un devez. A souezusor marteze, var Mecher, epad un devez daou vloaz. Gwener bremañ. Gwener a dro varni e c'hunan en tu kontrol des roiad en dro d'an eol. Neuze, epad un devez, nebetor eget un dro. Lieseurt saviajoù en olvet. Petra c'hoarvez da skouer, mara ur blaneden, un dro varni e c'hunan, tramara un dro en dro d'estereden. Chomara un anter an ei troet warzu estereden, dalc'h mat, hag chomara an anteral, en davaligen, da viken. A neusket a devez eolel ebet. Gwasor zo, planedennoù zo o deus daou eol, met furor eo paouez a rog kaout pont ben. Set univ ar an douar a dare pe ne gichen. Echu an abadenn e michans eo skleror an traoù bremañ. Neuze ken ur vechal evit ur goulenn all.